Halo guys, jadi kita akan buat Hansel squishy, tapi ini cuma bohongan. Ayo kita mulai. Kita jalan. Hey, itu dia Hansel squishy-nya, tapi squishy-nya cuma 4. Ayo kita ke situ. Ada Hello Kitty. Lucu. Ini siapa ya? Lucu sih. Peach. Kayak punya aku sih, tapi aku belum punya. Punya siapa mana? Itu dia beli dia. Jadi dia udah ambil deh. Jadi aku belinya cuma 2 deh squishy-nya. Sayang sekali ya guys. Aku masukin dulu ya. Udah masukin. Kita ke kasirnya. Kita mulai. Jalan. Mbak, aku udah beli squishy nih mbak. Ya. Sekarang aku timbang sini. Oke ya. Ya udah ya. Ini 2 ya. Jadi ini harganya 70 nih. 70. Ini berarti yang peach 80 nih. Nah, ya jadi kita kasih 80 kali kurang 70 10 ya teman-teman. Jadi kok 10 ya, jadi 10 tapi oh iya saya salah, ini tuh harganya cuma 500. Ya bentar ya mbak, kok bisa jadi salah sih peach sama ituannya ya. Saya sih mau beli, tapi yaudah deh beli aja ya mbak. Oke, itu beli 2 aja deh lah, jangan mahal udah. Oke, ya udah deh mbak. Oke, aku akan giniin. Ini bukan 10. Salah. Saya salah. Harganya tuh 22.000. Peach harganya cuma 99.000. Oh, jadi 121 mbak. Mbak bisa pakai kredit BCA, bisa pakai uang juga ya. Oke mbak. Jadi saya masukin plastik dulu. Masukin plastik ya mbak. Nih mbak. Oh iya, terima kasih mbak, tapi saya nggak punya kartu kredit sama uang, jadi aku pakai apa? Kamu bisa pakai mainan Tayo atau kredit Tayo deh, boleh, tapi asalnya jangan Tayo, Rogi, Gani, dan juga Lani. Oke. Apaan aja deh boleh, tapi nggak boleh baju atau apa-apaan ya. Ya udah deh, saya gitu dulu. Ya udah deh, saya juga punya. Ntar saya ambil dulu. Nih. Ya terima kasih. Ya segini. Jadi Anda juga bisa Anda bisa klik BCA Anda
Maaf ya, bisa klik BCA Anda deh. Ya udah deh, segini dulu. Nomor saya itu 36. Segini nomor saya. Buka. Nomornya segini. 2225893. Tunggu ya. Tunggu ya, Mbak. Tuh, berarti dia udah bunyi. Jadi, nih, kartunya semakin. Nih, Mbak. Yaudah, Mbak. Terima kasih ya, ya. Ya, aku ngasih kalau biskuitnya. Halo guys, itu cuma bohongan dan jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Nah. Ini mau lihat doang.